Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Balŵn. B-A-L-W-N. Balŵn. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Celyn, wyt ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag I mewn â ni. Beth aw allan I ti a fi? Celyn? Balŵn! Balŵn. Ta-da! Balŵn. Balŵn glas. Balŵn. Balŵn. Helo! Balŵn ci! Balŵn a'r poeth. Barod? Balŵn syrllyd. Un balŵn. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Balŵn! Balŵn! Balŵn yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau eto. Dy'r nawr. Hwrê! Celyn, wyt ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag I mewn â ni. Beth aw allan I ti a fi? Celyn? Balŵn! Balŵn. Ta-da! Balŵn.
Balŵn. Wyt ti'n gallu dweud balŵn? Da iawn ti. Helo! Helo! Balŵn ci. Balŵn a'r poeth. Barod? Balŵn syrllyd. Un balŵn. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Balŵn! Balŵn! Balŵn yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus iawn. Be gaws o sbrin i fi.